Gaur, zuentzako, ekitalde berezi bat prestatu dugu Bilbao Poesia areto hontan. Poesia egiteko forma desberdinak dagoz, eta uste dut gaur aurkezten duguna dela poesiarik modurik zuzenena, segur nago, poeten eta zuen arteko komunikazio oso zuzena izango dela, eta postena sortaz. Badakizue poesia sentipenaren arreinoa dela, eta bere funtzio nagusia dela elkar ulertzia, komunikazioa arin bat lortzia bien artean. Zui esker, hemen zagozen guzti esker, gaur poesiaren jai handi batera etorri gara. Esan behar dizuet, lehendabizi Trebisek joko duela, ondoren Eskandar Altzetek irakurriko duela, Loreto Sesmak, berriro Trebisek, eta gero Maria Litzek, eta Miguel Ganek. Eta horrekin bukatuko genuke gaurko poesiaren jaialdi handi hau. Hola, buenas noches Bilbao, ¿cómo estáis? Queríamos presentaros un festival de poesía muy especial para nosotros, muy especial espero que para vosotros. Sabéis, creo que mucho mejor que yo, que la poesía es el reino del sentimiento y hoy creo que vamos a tener una ocasión fenomenal para comunicar sensaciones, sentimientos entre los poetas que vamos a tener hoy entre nosotros y vosotros que sois grandes lectores de sus textos. Gracias a vosotros, a todos vosotros, a todas vosotras. Estoy seguro que hoy vamos a tener un gran festival de poesía, un gran evento poético. Me toca comentaros que primero tocará Travis, luego leerá Eskandar Altzet, Loreto Sesma, nuevamente Travis, luego Maria Litz y cerraría el acto Miguel Gane. Espero que disfrutéis. Muchas gracias por estar aquí con nosotros. Buenas noches. Es como recorrer el pasillo de la novia. Me he sentido igual. Bueno, buenas tardes a todos. Muchísimas gracias por venir. Es una pasada ver el teatro lleno. Nosotros no nos lo esperábamos. Venimos desde Madrid, aunque eres de aquí de Bilbao. Bueno, vamos a abrir este evento tan increíble con un tema y luego volveremos a salir. Se llama Humo. El silencio y le hace notas musicales. Suena un bajo y da comienzo mi viaje a ninguna parte. Me he volado del sillón y fluyo por tu habitación. Siento que desaparezco y soy el eco de tu voz.
cuando el hilo de un esperpento se interpuesto delicado a todos mis pensamientos. Todo pasa tan despacio, creo que he matado al tiempo. Se ha evaporado el espacio y el pudor se ha ido corriendo. Con las ganas de disimular. Calla, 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 que se me olvida hablarte. No sé decir nada, no puedo respirarte. Calla, Presiento tu tono delicado por la forma en la que miras cuando cantas distraído, descosido. Sin embargo, he captado tu presencia y me he escondido por lo mal que se me da disimularte. Me conformo con la estela del sonido que se pone cuando vas a desnudarte y sufro y lloro como un loco avergonzado que te mira desprendido de sentido. Pide a gritos que aunque fuera por un rato me dejasen estar a solas contigo. Conmigo tú, conmigo tú. De color desmedido, mi manera incandescente, soberano, sobrehumano como el humo sobre mí tú, sobre mí tú. Calla. Muchísimas gracias. Os dejamos con este evento increíble. Muchas gracias por venir. Ser mejores personas que ser mejores que las otras personas en asuntos que no son ser personas, decía Silvi, desde Orión. Ana Pérez Cañamares siempre brinda por la vida, mi amor, por la vida. La gente suele reírse cuando les hablas de cambiar el mundo. No entienden que precisamente es en la risa donde todo empieza. Creo en el amor como única opción de ataque, en el odio como primer atisbo de derrota, en la bondad como único medidor humano. Mi debilidad es la del monstruo que deja de serlo, la del niño que también, la de la anciana que caduca como la primavera a los 3 meses.
Tengo el alma como una fiesta llena de cerveza y música. Despeinada, ojerosa y a toda risa, últimamente mi vida está preciosa. En lo excepcional de saber que no lo soy. Paseo tras haberme lavado las manos sin el cabizbajo asombro del un paso tras otro paseo, tras el sueño salvaje de hogueras domésticas, como si la utopía fuera un incendio no controlado en el que mirarse sin quemarnos. Desde el balcón, el fuego fatuo de la limpieza y el papel de regalo. Desde el sillón, la sombra de hombres que no son, cuentan y bilizan en su registro de escombros. Es nuestra tumba. Cabemos todos, cabemos todos. El grito de los mimos ya nos caricia, la antorcha es una mano que te acoge, los ojos sin su avaricia detienes, se ahogan en sus charquitos de ambición y lloran como un rock and roll a cámara lenta, sin repercusión ni repercusiones. Creo en el amor como única opción de ataque sin atajos ni condición. Camino desde mi soledad al mundo con los brazos abiertos a quien quiera abrazarme. Ábreme el pecho y registra los derechos, si no. Camino desde la intoxicación y los purasangres, veloz corcel, sin cárcel ni viento. La vergüenza es el estúpido freno que nos autoponemos como límite de inseguridad. O tener la capacidad de pasar de todo lo que no amas hasta sentirte suicidamente inmortal. No pretendas colorear el silencio a estas alturas. Nadie distingue tan fácilmente jaula y hogar. ¿Dónde empieza la prosa y dónde termina el verso? Claro que la certeza todo es más sencillo, que las dudas son oscuras como pasadizos llenos de ojos, que la comodidad no es calor, pero sí al menos no tener frío. Estoy dispuesto a cambiar de opinión al primer sentimiento. Acepto la opción remota, el obligado error de cometernos sin suceder. Nos huye el camino andado, pero aceptamos los paraísos de lejos. Somos huellas de luz y flores de asfalto. Crecemos entre la hierba pisada del capitalismo, bajo el smoking del adoquín, en el óxido rojo del ladrillo y su mirada. Crecemos de batalla en batalla, migajeando la ilusión, la rutina, hasta que un día el sueño sea el rugir no callado de nuestras manos, sucias de trabajo y de tierra, hasta que una noche la pesadilla sea la grieta que rompe el espejo y en la herida nos encontremos desnudos como lágrima de arlequín, como palabras húmedas de sudor en talento. Labrado el juego, apostada la semilla, asumida como punto de partida de la nada, crecemos, porque crecer debería consistir en recorrer ese camino que separa a la persona que eres de la que quieres ser. Crecemos porque el tiempo nos ha dado esa ventaja y nacimos enfermos de esta juventud que nos amenaza. Un ejército de niños que desmantelaban a por qué es toda esta mierda. Era un sueño bonito, no sé por qué desperté. Creo en el odio como primer atisbo de terror, de derrota. Perdón por el error. Perder la fe es como perder las llaves de tu propia jaula y aferrado a tus barrotes, dudar de si ojalá esté abierta o cerrada. Solo en el precipicio entiendes la lección, a un paso la vida, al otro la suerte, siempre una mano de perderlo todo, jugando a los naufragios, a nada o mueres, siempre a una espalda de la huida. El viejo atracador de barcos mira hipnotizado las sirenas de la poesía, mientras la ciudad en llamas, mientras la soledad en trinchera, alambrada hasta los dientes con la ira de tu debilidad. Olvidas tu grillete de orquídeas en baúl y resistes tu propia sed alimentándote de fatiga hasta que el cansancio duele porque no tienes ni fuerzas para defenderte de ti mismo. Hasta que aceptas, claudicas, defiendes. El frío de quien no quiere abrigarse, el dolor del que no siente, el terror
de algo que crece en tu interior, apagándote el interruptor de la sonrisa en la mirada, con la avaricia de un detalle, pagando tu silencio como un fit de requiem en toda tu música. No escuches o no serás tú más que otros. No hables si no es para mandar callar. No olvides lo fácil que es olvidar. Ten cuidado, no te descuides. Este es el tablero y aquí tienes tus cartas. Poder competir con los demás o querer compartir con ellos. Y no hay mucho más. Juega. La única victoria es que no haya perdedores. La única victoria es que no haya perdedores. La única victoria es que no haya perdedores. Pero en el podium nadie lo entiende. Es tan fácil quedarse sordo de uno mismo. Tan sencillo alejarse como un ganso cabal lleno de orgullo, silenciar el murmullo de voces hasta comprobar que tú tampoco eras grito. Que estar solo se parecía un poco a no tener sentidos y que si creíamos en los imposibles ya no habría excusa de posibilidades para nuestros sueños. Y que solo, no solos, la libertad de ser un nosotros. Esa palabra. Sigamos bailando. Creo en la bondad como único mediador humano. De vulgar a eterno, cuánto de hipocresía y cuánto de ignorancia separan el verbo jugar del sexo. De la culpa a la piedad, cuánto dolor expropio y cuánto vendo como ajeno sin declarar. Me parece muy bien que te parezca muy mal este triste manuscrito mientras me dejes en paz contigo. Por dentro sigo siendo una guerra. Por dentro la única tregua es olvidar y yo no olvido. Pero si juntamos tu desnudez y la mía, ¿qué tenemos? ¿Dos desnudos o un abrigo? Resácame a bailar, retócame tu música, relátame sin miedos, relamámonos y después recordemos. Recordemos que nunca fuimos el futuro a mano alzada de su obediente escuela de números. Traviesos y rebeldes, recordemos el abrazo conjuntos y las borracheras sujetándonos el uno al otro la frente. Recordemos que en el otro bando sola la muerte sola y en el nuestro toda la vida toda. Traemos un sinfín de principios imprudentes, la suave algarabía, el mestizo confeti, la osadía de sentir. Que si hubiéramos pensado en todo lo que podía salir mal, nunca nos habría salido nada bien. ¿Seguro? Frente a las órdenes de desalojo, nuestro desorden de alojamientos, nuestro jolgorio de hacer casa y andarla, el hogar habitante, la cuidada ciudad. Frente al viento, la droga purísima de la honestidad se nos escapa y nos corta con máscaras y mímicas como si fuéramos la historia de una lengua muerta, pero pagaremos el peaje si hace falta, pagaremos la paja, el pan, la orgía. Pasad la fractura de vuestros sueños a nuestra cuenta de cuentos que nosotros la pagaremos. Con la fugacidad de un deseo. Así desplegamos nuestras ideas, discípulos de los niños, así serán nuestros maestros. Tenemos el contrasentido de cultivar la vida dejándonosla por todas partes, de frente o desnudos, cabizbajos o a escondidas. La vida se nos escapa y nosotros la dejamos ir, porque ¿quién puede sujetar una risa o cómo se apaga un llanto sin la camisa de fuerza? El abrazo cobra en nuestra condena anhelos de castigo. Sin su tapiz de franela, el cuerpo desnudo y la piel cubierta de heridas por escribir nos unen historia y destino. Nos delata un pergamino mirada, la valentía suicida. Sin la punta de lanza, trabajamos el lápiz y el papel. Desde la alegría de una obertura de ventanas, invicta la convicción, extendemos las alas de un mañana por la mañana, tal vez, de una noche tras noche, patrañas. ¿Cuántos principios hay que traicionar para sacarse el certificado de madurez? Dejarte de compromisos con los demás y adquirirlos solo contigo mismo. Eso es un poco la libertad, supongo. Conjugar en plural el nuevo mundo. Que la belleza sea vernos y cualquier silencio una ofrenda.
afilar los principios para este camino de navajas, paisajear al trasluz el humo de la hierba, ponerle cenefas a marcos, moldes y oleajes y limitar la trinchera hasta que sea regazo, bailar ante cada golpe y utilizar su fuerza para seguir bailando es nuestra defensa, hacer un baile de cada guerra. Cualquiera que se enfrente con nosotros tendrá que prepararse para el abrazo. Cualquiera que busque armas tendrá que registrarnos las palabras. Cualquiera que quiera raparnos las ideas tendrá que tener la razón y los sentimientos de su lado. Cualquiera que intente separarnos tendrá que cogernos de la mano y cantar nuestra canción. No aceptaremos otra imposición o viviremos tirando al azar cada semilla, a matar cada medalla, el obedecedario con el que escribís leyes como quien dicta sentencias de muerte, claro, y nosotros rebeldeándoos la vida. Cierto que es desolador ver este bosque talado que ni siquiera va a arder. Pero agachar la cabeza, besar la tierra, seguir sembrando y crecer. Desde el bebé hasta el sudario, como un tallo de lluvia que apunta al cielo con los ojos abiertos y los labios besando. Crecer desde el soy al seremos, camino bailando, bajo el amparo del derecho a tropezar. Elijo el amor como necesidad, todo lo demás me es en vano. Esta es toda mi fe, de crear a creer lo que me late, lo que me toca y lo que amo. Creo en el amor como única opción de ataque, en el odio como primer atisbo de derrota, en la bondad como único medidor humano. Si humano soy y en la bondad me mido, ¿qué significa hoy la palabra humanidad? Es el miedo a la rutina lo que me impide ceder a la rutina del miedo. Miro hacia atrás y no veo nada más que sangre en cada espada. Padres de otro tiempo, escuchad, nosotros somos hijos del nuestro. No pedimos tanto y sin embargo nos pedimos tanto que olvidamos que somos lo que damos, no lo que tenemos. Tampoco consigo evitar pensar en la religión como un paso anterior a la inteligencia. Había que crear algo para explicar qué nos había creado. Nos pusimos una venda en los ojos y llamamos Dios a la oscuridad, pero Dios era solo la venda. ¿Cuánto aburrimiento hace falta para crear una religión? ¿Cuántos miedos propios, cuánta vagancia de camino hecho para creer en una religión? Rezar es solo una forma de no mirar a la gente a los ojos. Luego vino el capitalismo, a sustituir el valor por un precio y conducir el éxito hacia la soledad de una cima. Pero llegar alto o caer bajo sigue siendo una cuestión de dignidad. Por eso el abrazo. La necesidad del otro lo legitima como maravilloso. Y abrazarse uno mismo es cruzarse de brazos. Sucia edad la nuestra, con cada precaución nos volvemos un deseo más viejos. O somos o ningunos, lo privado de una sociedad que reduce el usar la cabeza para dar cabezazos, pero que no usa los brazos para abrazar. Dame paz y dime sordo, dices, con dinero todo es más barato, sigues. En lugar de regalar el regazo, atisbar el abismo y sufragar el naufragio. Los privilegios deberíamos sentirlos como un peso con el que cargar, y sin embargo solo sirven para acomodarnos. La valentía no es una demostración de poder, ni la fuerza una capacidad destructiva. Cuando se quite la venda, ya entenderemos que no era una herida abierta, sino unos ojos cerrados.
Siempre será más fácil compartir el agua que la sed. El problema es que no quieren solucionar los problemas, sino imponernos sus soluciones. Todos dicen que nadie escucha. Convencer para convivir o convivir para convencer. Elevar conjuntamente la autocrítica y deshacer el nudo hasta que el clavel sea el único recuerdo del disparo, el fósil del fusil. El lienzo que lanzamos al mañana mientras maceramos la escarcha en la arruga de un despertar donde la libertad sea elegir el amor y no un amo. Un rugir de helicópteros nos presagia, pero ¿dónde está lo verdaderamente importante? ¿En los altares especiales de la exclusividad o en la cotidianidad de la adicción rutinaria? ¿El día a día que nos abriga y protege o el asterisco que nos señala la tristeza normal en cada alegría diferente? Creo en el odio como primer atisbo de derrota en un mundo en que las derrotas se cuentan como palizas y guerras que por no luchadas nadie da por perdidas. ¿A quién le puede gustar asustarse de sí mismo? Ya no es que mordamos la mano que nos da de comer, es que besamos la que nos quita la comida. Vamos a jugar a que el que tenga el odio más grande pierde, ¿vale? ¿En qué momento el perdón pasó de ser un don preciado al desprecio de los cobardes? ¿En qué instante la indiferencia fue un aplauso culpable, puta complicidad? El desagradable silencio de un me da igual, que igual no nos daba, sino que nos quitaba todo, menos la máscara. Escarbamos entre las sombras, ciegos de luz, y la realidad es solo el disfraz de naftalina de nuestros anhelos, pero recordad, lo máximo a lo que puede aspirar un sueño es a convertirse en experiencia. Buscamos un porqué para tener una excusa, no para entender. Confundimos obediencia con seguridad y celebramos la tumba abierta del que esconde sus deseos en un baúl. Pero sabed, los que ven el castigo como justicia jamás entenderán el perdón como virtud. Exigirse a uno mismo, entender a los demás. Que lo distinto sea costumbre, iguales en la diferencia. Invertí mis grilletes de ida en aprender a llevarme la contraria. Lo siento, pero yo no estoy de vuelta de nada. Lo siento, pero yo no estoy... Me basta un ojalá para cualquier nunca es tarde. Y tengo la fuerza de todas las personas que me aman, multiplicado por todo el amor que doy. Echad cuentas, anda. Seremos campo de batalla en vuestra guerra sísmica, hierba entre la tierra hundida de vuestros pasos, adelante podéis pisarnos. Cortados por el mismo patrón, pero cosidas por infinitas marineras. Jugaremos entre las ruinas del reino, como niñas sin piedad, sobre la tumba de una época. Soñaremos tan alto que despertaremos a todos los que estén a nuestro alrededor. Y soñaremos tan lejos que todas estarán alrededor nuestro y soñaremos tan fuerte que lo seremos. Transmitiendo por contagio la ilusión de un camino, por contacto el calor, por diversión el motivo. Creo en el amor, porque une al ser con lo vivo. Sentido el cerco del todo es nada, riego el árbol con el que me ahorcaré. Crecerá de lágrimas, colores y palabras. Escondido el odio, enterrado el odio, no sé si olvidado el odio. La risa será al fin el principio. La risa inútil y vana. La fugaz risa, la risa que no vale nada y sin embargo arrasa. Tu risa, la suya, la vuestra risa de flor y carcajada. La amarga risa dulce de río y ríes en un rizo de fuerza y ganas. La risa fértil que hace de la mierda abono y de la muerte semilla. Salvaje en su melodía de tempestad y fuego lento, adentro del pecho nos late, afuera la voz y el viento nos gritan, hay una niña que nace por la vida, mi amor. Por la vida. ¿Vas tú, no?
Muchísimas gracias. La verdad es que es una pasada poder utilizar un escenario que habrán pisado personas que, vamos, yo tendría que estar como en el subsuelo, pero un privilegio. Muchísimas gracias a los organizadores, a todos los compañeros, sobre todo a todos vosotros por aguantarnos. Las personas solo tienen su tiempo y vosotros nos lo estáis concediendo, lo cual es el mayor privilegio que creo que podemos tener. Y voy a presentar pues a... ¿Cómo te presento? Pistolera de carreteras sin salida o de hoteles sin dirección, desde Zaragoza pasando por Pamplona. Un aplauso fortísimo para Loreto Sesma. Justamente quería que no pasara esto, que cuando mirase hacia allá, mi cabeza dijese, venga, no está tan mal, pero es que está lleno y me da muchísimo miedo esta situación. Pero bueno, de nuevo repito un poco lo que ha dicho Skandar, pero de verdad que muchísimas gracias por venir y por llenar un sitio tan maravilloso y tan bonito y encima escuchando poesía. Así que nada, yo voy a leer que es... Cada día será lo mismo, distinta excusa. Mismo motivo. Tío vivo de emociones, un tira y afloja entre el te quiero, pero desconfío. Un frío diálogo de miradas, prólogo de un final advertido. Misma pieza que se rompe y por la que vuelve a fallar el mecanismo. Lirismo hecho cicatriz cuando algún romántico empedernido te diga que lo más bonito de ti son tus heridas. Mentira. Perdonar es cicatrizar, no dejarte apuñalar otra vez. Que no se nos olvide. Mi error es abrir el corazón a quien solo está de paso, pedir perdón por el retraso allá donde ya no me espera nadie, esconder la razón en alguna parte por no encontrar los motivos por los que sé que en realidad no he de quedarme, hacer alarde de una fuerza que no me corresponde, correr sin mirar atrás, volver a llegar tarde, sentirme aparte de un todo, buscar el codo a codo de Benedetti en brazos con forma de soga, ponerme la toga creyéndome Roma y ser solo Troya devastada. Atada de manos aprendí a hablar, a gritar que sé que mi error es amar donde ya no hay amor. Donde se trata de imponer la verdad significa que contamina la mentira. No llaméis libertad a haber aprendido a volar en una maldita jaula. Qué triste cuando te das cuenta de que llevas amando una sombra todo este tiempo. Qué triste puede llegar a ser haber sido un ciego que creía que ya lo había visto todo en esta vida. Acabo de darme cuenta de que soy el niño que coleccionaba cromos de la liga y le faltó uno, solo uno, para completar la colección. Llevo poniendo mi atención en las farolas que alumbran las calles y nunca me había parado a pensar el por qué no las había visto nunca una vez amanecido el día. ¿Es mía toda esta tristeza o has hecho que tú creciera aquí dentro? ¿Cuántas veces te di mi último aliento? ¿Cuánto tiempo tiene que pasar para que se cure esto? El desamor de un amor que se ha basado en la mentira es como jugar a poner una pila en una hoguera y esperar a que no explote. Al trote entre la lágrima fácil y la pena sostenida construí un mundo, pero a tu medida. Un universo en el que yo era absolutamente pequeñita, en el que mi yo niña lloraba tras la caída y nadie le ponía una tirita, en el que moría entre arrugas sin haber conquistado ningún sueño. Alguien desprovista de esperanzas, pero también de vida. Sosteniendo mi corazón con pinzas en una azotea en la que se encuentra un poste de luz y al estallar la tormenta, un rayo lo atraviesa. Puestas en la mesa cualquier carta que me dijera que si atraviesa las costillas un cuchillo, no podía ser amor. La verdad. Cuánto duele la verdad. Hay amores en los que antes que la venda se te caen los ojos y después la piel la tiras. Miras y los pulmones ya no respiran. Lo último, el corazón. Al final tu cuerpo se convierte en un caparazón que actúa como una estructura de cimientos, como una maldita casa vacía. Los argumentos que utilizó para engañarme fueron que no podía engañar a otra.
que la protagonista no era yo y que en ese amor yo solo actuaba de puente entre la insensatez y el dolor. No volveré a jugar con heridas infectadas, ni lloraré en las madrugadas porque es lo único que me permitió asistir a un amanecer. El sol estaba ahí sonriendo y yo durmiendo, agotada. La última parada de la estación llegó el mismo día en el que me di cuenta de que podría haberme ahorrado el viaje si me costaba más pagar el peaje que mi propia vida. Ahora y a partir de entonces me recuerdo que aunque después de ese amor quedase como una casa vacía, eso me otorgaba la oportunidad de comenzar de nuevo, de volver a poner las fichas en la casilla de salida. Me otorgaba el poder elegir, de decir, de exigirte que no me pidieses que esperase a que cambiase toda la vida. Porque aunque la carretera es larga, se acaba la gasolina, porque el asfalto arde cuando es de día y porque en esta nueva vida ya no es a ti a quien andaba buscando y ni muchísimo menos a quien necesito. Me escondo en la almohada, como creyendo que si aprieto las mejillas bien fuerte contra ella, acabaré siendo tan ligera como las plumas que la componen. Me escondo en el armario y me acaban confundiendo con el monstruo. Respondo, tranquilo, pequeño, que yo no vengo aquí a hacerte daño. Me pregunta, ¿entonces qué hacías ahí dentro? Y yo ya no sé qué responderle. Bajo las sábanas al niño le da menos miedo la oscuridad, pero ahí abajo se ve todavía más oscuro. Y si cierra bien fuerte los ojos, todavía más. Pero el niño solo quiere esconderse, protegerse quizás. Y luego entre sus brazos me acurruco en tu pecho desnudo. Parecerá que me estoy intentando meter en su ombligo como Alicia en su País de las Maravillas cuando se hace chiquitita, pero yo solo me estoy escondiendo. Me pongo la máscara de niña adulta, de mujer niña, de anciana recién nacida y me echo a llorar, porque yo no quiero jugar con la vida, ni que la vida juegue conmigo, ni esconderme en la tumba a la que acudo a ponerme flores cada vez que muero y alguien escribe en mi funeral mi nombre. No quiero esconderme en el tambor de una pistola ni obligarme a tragar balas como si fueran caramelos. No le expliques al niño cómo acaba el cuento, porque lo sabe mejor que tú. Ni le digas al ludópata que va a perder la partida, porque lo sabe mejor que tú. No le digas al fumador que el tabaco mata, porque lo sabe mejor que tú. Y no me digas que me escondo en un poema porque no soy suficientemente valiente para afrontar la vida. Lo sé mejor que tú. Pero ¿sabes lo mejor? Extiendo los brazos y te enseño las venas, abiertas de par en par cada vez que escribo. Ciérralas. Quizás así se abre una ventana por la que puedas irte a la mierda cada vez que me pidas que cambie, que me esconda, que me calle. Yo aquí no he engañado a nadie. En cambio, tú, mírate al espejo y dime si te gusta lo que ves. No, en serio, mírate al espejo y dime si te gusta lo que ves. Si no desearías esconderte bajo las sábanas, como el niño, y desaparecer porque te has convertido en todo lo que nunca quisiste ser, un mentiroso. Hay muchísimos poemas que son como un poco como retos, ¿no?, que te ponen. Y este poema que voy a leer ahora fue uno que estaba hablando con un colega y me dijo, Loreto, en plan coña, pero que luego fue en serio, estas cosas que suelen pasar. Me dijo, escribe todo lo que hay antes de un pero. Porque en teoría todo lo que hay antes de un pero resulta luego inútil, porque después está lo que lo elimina, ¿no? Y entonces yo escribí un poema con todo lo que hay antes de un pero. Antes del pero son los motivos, los sentimientos vivos que preceden al reproche. Antes del pero están los acuerdos, las promesas confabuladas, antes de descubrir que de humo también se fabrican pactos de esperanza. Antes de la conjunción del enlace está la cuerda que nos ata y se parte cuando llega el sin embargo, desenlace. Y por embargo te quedas sin techo y expuesto al frío cuando de entre todos los te quiero se te adhiera el que se ha perdido. En una lista de exigencias, en un cuadro de expectativas por el que te culpas al adversario de no haber sabido tú jugar la partida. Antes del pero vienen los besos que acabarán en portazo. Está el trazo que luego configurará el cuadro. Antes caricia, después remordimiento, antes beso, después aliento. ¿Para qué negarlo? Todo lo que precede a un pero soy yo tentándote de nuevo. Eres tú avivando mi fuego. Y todo lo que hay detrás eres tú diciéndome adiós y yo, cómo no,
echándote de menos. Y con esto ya me despido. De nuevo, mil gracias. Es brutal ver este paisaje. Y nada, explico un poco también leí, bueno, hablé con un amigo, ¿no?, de cuál es el paisaje cuando tú vas en el metro y ves a la gente con sus movidas en la cabeza, pero los ves ahí como un poco como desganados y te dan ganas de tirarte del metro en marcha. Y entonces yo escribí este texto, en vez de tirarme en marcha. Es una buena solución, si a veces os pasa. Andan encorvados, cansados de tanto forzar el cuello buscando en el cielo todo lo que anhelaron. Ahora miran al suelo como si estuvieran eligiendo ya qué sillón ocuparán en su eterno infierno. Están encerrados en su vida triste, con besos por obligación y sexo seco sin llegar al éxtasis. Relación por obligación que implicaba una estabilidad que se convirtió en rutina, y la rutina rompió el amor y todo lo que tenían. Las mariposas son tiroteadas y un calor de subterráneo invaden sus agotadas cabezas. ¿Qué deberes tenían para hoy? ¿Cuál era ese informe que tenían que enviar para el jefe cabrón y el vecino de la 7ª planta tiene un bebé que llora sin parar todas las madrugadas? Son ojeras que acarrean vida y falta de horas de sueño, y no sueños cumplidos ni por cumplir, que su tarta de cumpleaños ya se derrite en ese maldito metro que cada día va más lento, como las horas de reloj que no se mueven en horas de oficina. Son presos del agotamiento acumulado, de la mirada vaga, de un exceso de Candy Crush Saga. Se mueven corriendo como hormigas en sus laberintos, trabajando para darle de comer a un sistema, a una abeja reina. Y todos, cansados, se acuerdan de aquellos años en los que creían que se comerían el mundo. Juventud con ganas de gritarle un sí rotundo a la velocidad, aquellos años en los que vivir rápido no significaba llegar tarde. Aquellos alegres, pero ya lejanos años, en los que no dependían de un tren subterráneo para volver a casa. Aquellos tiempos en los que no necesitaban tocar fondo para tomar impulso y conquistar un cielo al que en realidad ya no miran. Muchísimas gracias. La habéis conocido ya, pero hay que presentarla porque tiene esas voces que te gustaría robar para quedártela y poder cantar todo el día. Así que disfrutad de Travis, de verdad, porque es un auténtico placer que esté aquí hoy con nosotros. En realidad me habían dicho que me sentara aquí delante, pero me gusta hacerlo. Bueno, qué bonito, ¿no? A mí me está encantando. Bueno, nosotros nos vamos a poner un poco místicos ahora mismo, con un tema que se llama Las 5 disonante, que escribí en mi época más contemporánea, que dije, ¿qué nombre le pongo? Pues el más raro que se me ocurra ahora mismo. A ver si os gusta. Como cuando estás llegando donde hay humedad, pero ni sol ni frío, y en silencio todos preparados para escuchar lo mismo. Sigo cavilando, creo que soy Jesucristo y nadie más se está enterando, pero
importa no arrastraros. Hay un mosquito en mi almohada y no se va por 1000 noches que caigan encima. Puso su firma en mi espalda, jura amarme de por vida, y yo a veces no entiendo nada, no entiendo cómo me mira, nunca suelta una palabra. Sueño contigo durmiendo con él. Es tan extraño quererte distinto, como si fuéramos simplemente dos criaturas en vilo. Sigue hablando sobre mí. Cuanto más me aproximo, menos puedo ver de ti, más quiero quedarme contigo, y ahora no puedo salir. No sé por dónde vinimos, te noto detrás de mí. Hay un mosquito en mi almohada y no se va por 1000 noches que caigan encima. Puso su firma en mi espalda, jura amarme de por vida, y yo a veces no entiendo nada, no entiendo cómo me mira, nunca suelta una palabra. Y como cuando estás llegando donde hay humedad y en silencio todos preparados, sigo cavilando y ya ni Dios se está enterando. Hace algunos años no me importa no arrastraros. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Bueno, este era nuestro tema más contemporáneo. Ahora vamos a pasar a nuestro tema cuento. Es un cuento, canción-cuento, y se llama Alas. Tenéis que escuchar, por supuesto, de qué va. Claro, es que yo estoy acostumbrada a tocar en bares. Allí normalmente la gente, pues, escuchar es una de las 1000 cosas que está haciendo. Dentro de una calle que estaba sin dirección, se sentó en el suelo y esperó. Que se callara el aire
trozos de tiempo que el viento desordenó. Suda aunque ya no haga calor. Algo le rozó en el pantalón y a su rodilla le trepó para ver su gesto tan serio. Tienes unos labios tan bonitos. Tienes unos labios tan bonitos que pueden causar dolor. Que podrían darle alas a un insecto como yo. Y aquel tipo un poco fascinado vio que la hormiga había cambiado, que sin más se incorporó y como si fuera un molino de repente el vuelo alzó. Y el guitarrista tan guapo que me he echado. ¿Qué me decís? Es de aquí, ¿eh? Pero está pillado. Bueno, pues no sé si alguien los conocía aquí, porque no es que seamos Madonna, precisamente. Pero por si alguien sí, bueno, este es un tema que no conoce, porque lo vamos a estrenar hoy aquí. Se llama Claroscuro y es así un poco diferente a lo que hemos estado haciendo hasta ahora. Sabes, sospecho que tengo la culpa de verme llorando
que invierto y que pierdo en quererte me está destrozando. Y me creo que el viento no sigue soplando cuando yo le cierro. Me creo que el mundo no sigue girando si no estoy yo allí para verlo. Hay un trozo de luna que nunca me dice su nombre. Me escondo esperando que entonces pregunte por mí, pero no responde. Se queda encendido si apago la luz. Me ciega los ojos si apago la luz. Tienes la mala costumbre de hacer que no tenga sentido. El tiempo que paso estudiándome tu recorrido se pierde al amanecer. No distingo si te he visto. ¿Existes o acaso es que somos lo mismo los dos? Que ya no lo aguanto. Pone en el pecho la noche, lo llena de ti. Juega que crea que puedo volver a intentarlo y me pone en la boca su tacto mojado y el gesto fruncido que nunca entendí. Que no te entiendo. Voz flamenco. Muchísimas gracias, Bilbao. Muchísimas gracias muchísimas gracias al Ayuntamiento de Bilbao, a Gemma Temprano, por confiar en nosotros haciendo música dentro de un festival de poesía. Esperemos que os haya gustado y queráis buscarnos por ahí y curiosear un poco. Están los discos ahí fuera, si a alguno os apetece llevaros uno. Y bueno, os dejo con una grandísima poetisa llamada María Litt, que creo que os va a cautivar lo siguiente, porque, bueno, ya lo veréis. Muchísimas gracias. Cuando me dijeron que el tema del festival eran las rupturas, pensé que para los poemas que iba a leer hoy iba que ni pintado este tema, porque los poemas que os voy a leer surgen de la muerte de un ser querido y qué mayor ruptura hay que la muerte. Además, una de las cosas de las que me di cuenta durante el duelo es que superar el fallecimiento de la persona a la que amas es como superar unas calabazas, ¿no? Al final te tienes que acostumbrar
a vivir sin esa persona por mucho que te siga gustando. Al final, lo que os voy a leer es una parte de una larga carta de amor, de una larga carta de despedida, que fue el tiempo que yo necesité para aceptar y para asimilar que la persona a la que yo tanto quería no iba a volver. Porque la muerte te rompe el corazón, te rompe tus hábitos, te rompe tus creencias, te rompe tu futuro y al final no queda más remedio que recomponerse. Voy a empezar con un trocito del prólogo del libro, muy pequeño, que escribió Paula Bonet, pero que creo que puede introducir muy bien el tema de las rupturas. Hay heridas que en medio del caos dejan pasar la luz. El delicado alumbramiento modifica el color. Pronto serán tus manos las que, a pesar del daño, abrirán con violencia el corte. La luz entrará a golpes y se desbordará. Es entonces cuando más celebro la vida. No te acabes nunca, o por lo menos, por favor, no lo hagas antes que yo. Año nuevo. Me coges la mano y te la guardas en el bolsillo porque tengo frío. Entre tus dedos y los míos cabe nuestro futuro. Momentos felices. Pese a todo lo malo, nos reímos. Y ya sé la diferencia entre matíes, plasma y plaquetas. Habitación 101. Me duele la televisión trucada. Me duele el cuarto sin vecino. Me duele la lluvia por la ventana. Pesadilla. Contar los segundos entre apneas. Dejar de escuchar tu respiración. Los 3 primeros días. Te has ido de viaje y no se me hace raro ver tu teléfono, tus gafas, la ropa y el neceser. Mensajes de pésame. Déjate querer, sé fuerte, lo superarás. Y en medio de este circo macabro de mensajes de pésame y féretros por catálogo, solo mi sobrino de 5 años se atreve a decirme la verdad. Qué mala suerte has tenido. Ahora tendrás que cuidar tú sola del perrito y el bebé. Incapaz de seguir cualquier conversación. Se ahoga mi voz, se me hincha la lengua, se encharcan mis oídos. Me inundo entera de silencio. El oleaje que guardo dentro. Ya se abre paso el agua negra y sucia, la que hasta ahora he luchado por contener mediante diques demasiado frágiles mientras se agrietaba mi corazón. No la conozco. ¿Quién será esa que tendré que ser a partir de ahora? La pasta de dientes, el jamón, la ropa sucia, el recibo de la luz, los cereales, tus cartas, nuestro champú. Todo cuanto dejaste a medias se acaba. Y como la vida, que sigue su curso y nos separa, yo también contribuyo a tu erosión. 1 o 2 jerseys, un par de zapatos, gafas de sol, camisetas, un reloj. Cada noche, con guante blanco, robo un poco de ti, sin dejar pruebas evidentes que permitan darse cuenta que cada vez estás menos aquí. El tiempo. Lo que le dé la gana. Eso es lo que va a hacer conmigo. De momento, en vez de curar, el tiempo se divierte y me tortura lentamente. No lo sabía. Las células tienen memoria. Han empezado a añorarte antes que yo. A medida que se suceden los días, los efectos del shock son cada vez más leves. Y hoy, justo hoy, ha empezado a salir
todo lo que no he llorado. Lágrimas. Algunas no quieren quedarse fuera, por eso resbalan con decisión de mis mejillas hasta la boca o hasta la oreja. Las muy traidoras se saben el camino para volver a mí. Dilema. ¿Y dónde meto el amor que no te puedo dar? Cada uno arrastra tu ausencia como puede. A ratos eres más ligero, otros es imposible moverte. ¿Y tú? ¿Qué te quedas? He buscado en los armarios, en el mueble zapatero y debajo de la cama. He apartado los sofás, los libros de los estantes, los cuadros de la pared. He repasado uno a uno los cajones de la cómoda, de la cocina y del baño. He mirado en las maletas, en el cuarto del bebé, en la ducha y el lavabo. He cogido una escalera y me he subido al altillo. He abierto hasta la nevera. Cada noche doy la misma vuelta por la casa por si algo que ignoro se me escapa. Y cada noche corroboro que eso que necesito conservar de ti no se guarda en una caja. Los días pasan y se me agarran como una cuerda a la cintura que tira de mí hacia atrás. Me resistiría, pero no. Me da pavor volver a ser la única persona que responde cuando pregunto quién queda dentro de mí. Papilla. A regañadientes, muecas de repugnancia, lágrimas furtivas, implorando con ojitos de cordero degollado y gruñidos de disgusto un poco de piedad, dando puntapiés sin ton ni son, manoteando al aire, enfadándose aún más. Nada contra lo que pegar y desahogarse, preguntando por qué con la mirada. ¿Acaso no te doy pena? Igual que Nicolás se acaba comiendo la papilla de verdura, su madre se traga una ración diaria de dolor a cucharadas. Aquel día. Los 17, los que diluvia, los que hace frío, los que no descanso, los que veo a tu familia, los que caen en domingo, los que no pararía de llorar, los que me pinchan muy hondo, los que me lavo rápido los dientes, los que llevo vaqueros de color azul, los que cierro los ojos para respirar, los que se me acaba la esperanza, los que es peor seguir despierta, los que me declaro impotente, los que pienso en tus manos, los que veo unas sábanas, los que me arrastran, los que me dueles, los que te amo. Todos, como aquel día, te mueres. Esa parte de mí. Tú no existes, pero estás. Yo existo, pero no estoy. Los dos estuvimos y existimos, y ahora no somos nada. Nuestra casa existe y ya no es hogar. Existen nuestras cosas y no están los días para usarlas. Hay una parte de mí que ni existe ni está, pero la noto. Es piel seca, sangre negra, hueso roto. Se ha ido contigo. Nicolás. Si no sabes gatear y apenas te aguantas sentado, ¿cómo puedes trepar de mis pies hasta mis hombros y con esos dedos torpes aflojar la soga que llevo al cuello? Si has nacido cuando tu padre se estaba acabando, ¿cómo puedes sonreírme así cuando te miro? Si no sumas ni una quinta parte de los kilos de mi cuerpo, ¿cómo puedes soportar el peso que nos hacen llevar los muertos? ¿Cómo tienes tanta fuerza, niño indefenso? Me gustabas. Soltero, casado, enfermo, sano. Vestido, desnudo, cachas, flaco. Feliz, tristón, dormido, desvelado. Sobrio, medicado, hambriento, vomitando. Sereno, nervioso, enérgico, agotado. De traje, en pijama, afeitado, con barba. Bien peinado, greñudo, con lentillas, con gafas. En la calle, en la cama, de lunes a viernes y los fines de semana. Nunca te vi viejo, ni sordo, ni calvo, pero me hubieras gustado. Me gustabas mucho vivo, me sigues gustando muerto. A veces soy otra. La intrusa, la egoísta, la infiel, la que no sabe esperar y ya empieza a construirse.
Ella no te busca en cada rincón, ni se tortura con tus recuerdos, ni encuentra en cualquier excusa la oportunidad para evocarte porque se calla y da media vuelta en cuanto apareces. A esa otra no le importa qué te pasó, le da igual si sufro o si jamás volveré a ser yo. Ella solo sabe mirar hacia adelante y arrastrarme por el mundo. Incógnita. En 10 días la carne cicatriza y el alma, ¿cuánto tiempo necesita? Vuelve, por favor, que se hace tarde, estoy cansada y quiero irme a casa. Cojamos al niño, vayámonos rápido, sin hacer la maleta, a la francesa. Sácame de aquí, ¿qué más tengo que hacer a cambio? Lo que sea, pero ven y abrázame muy fuerte y llévame de vuelta al único lugar en el que quiero estar, contigo. Tantas cosas en las que pensar y solo una cabeza, tantas lágrimas para 2 ojos tan incapaces de llorar, tanto cuerpo con tanta vena, tanta arteria y tanto capilar para que no llegue la sangre al corazón, tantos sentimientos acumulados en tantas palabras tan largas, tan afiladas, tan negras, que jamás podrán salir por esta boca tan pequeña. Si pudiera escoger, ¿te conocería? ¿Te hablaría? ¿Te besaría? ¿Me enamoraría? ¿Me iría de vacaciones contigo? ¿Me mudaría? ¿Me casaría? ¿Tendría un hijo? ¿Lucharía contra un cáncer? ¿Sufriría por ti? ¿Lloraría? ¿Te perdería? Sí, claro, sí quiero. Poco a poco me reconcilio con mi cuerpo. Vuelvo a mirarlo con cariño y lo quiero tal cual es, como antes. Aceptarlo de nuevo es aceptar tu ausencia. Permitir que lo abracen de verdad, abrazarte. Mostrarlo es decirle al mundo, aquí estoy sin ti. Empieza a no asustarme el rastro que han dejado en él, tu cáncer, ser madre, morirte. Año y pico de nervios, de insomnio, de llorar, de esquivar los espejos. Y ahora veo que mi contorno es otro y que tengo manchas en la piel y surcos entre los huesos y la espalda y los hombros siempre encorvados. Todo explica al fin y al cabo el sufrimiento, todo explica lo alejada que he vivido de mí. Pero en este punto de no retorno en el que estoy, a menos de medio camino de casa, la vida comienza a ser un desenlace inevitable. Igual que cuando vivía conmigo, sin desordenar. Llegaba a casa y me costaba adivinar si él había pasado a cambiarse o a comer. Tenía que abrir el lavaplatos, revisar el cesto de la ropa sucia, buscar restos de humedad en la ducha. De la misma manera, sin saber bien si sí o si no, se ha ido. Muy elegante, tan respetuoso, dejándolo todo con mejor aspecto. Se ha ido antes de que pudiera darme cuenta. Ha esperado el momento justo para desaparecer, saltándose la palabrería, las formalidades. Quizá ya era hora, todo me ha cambiado y soy otra. O quizá he descubierto que sabía muy poco sobre mí misma. Y cuando empiezo a ser alguien, me doy la vuelta por inercia, como para contárselo. Pero no está. Él se ha ido de aquí, y solo estoy yo. Como los tulipanes. La vida sigue creciendo incluso después de ser cortada. Se curva y se adapta a la forma del jarrón en el que se encuentra, sin preguntar. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchísimas gracias. El siguiente en recitar y último es Miguel Gane. Lo conocía por las redes, pero hoy lo he conocido personalmente y a los 2 minutos ya me había conquistado. Yo supongo que por eso estáis aquí todas. Y espero que disfrutéis mucho con su poesía cargada de sensatez aplastante y mucha fuerza.
El día que Jimi Hendrix mató a Dios. No hay peor muerte que la de morir por alguien que no está dispuesto a dar su vida por ti. No hay peor muerte que la de morir por alguien que no esté dispuesto a dar su vida por ti. Recogiste todas tus cosas, que también eran las mías, y sin lloros, arrepentimientos ni reproches. Este cepillo de dientes es mío, yo compré la colcha, debiste quererme más. Le diste un portazo a la vida, a mí, que era tu vida. Dejando encerrados en un cuartucho 13 meses de un no se sabe qué que solamente se vive una vez, como el exacto segundo anterior a palmarla. Y decidiste que preferías morir sola en una ciudad sin ventanas, a ningún crisantemo, en un funeral solitario donde solamente te velaba tu pasado conmigo. La mejor forma de enfrentarte al mundo es hacerlo sola, y la mejor forma de enfrentarte a la soledad es la muerte. Aún me querías, no puedes alejarte del amor de tu vida moviendo el culo de esa forma. Aún me querías. Pero tú eras así, sin coherencia, sin 2 más 2 es igual a 4 patas de la vida se veía mejor, pero tú eras así. Inesperada como un infarto, imprevista como un embarazo, espontánea como una erección. Tú eras así. Y yo me conformaba porque el amor personalizado siempre es más caro que el de fábrica. El precio que pagué por amarte me dejó en bancarrota y no quiero rescates, que se joda Alemania. No quiero rescates, que se joda Alemania. No quiero rescates, que se joda Alemania. Cuentan que el mismísimo Jimi Hendrix fue capaz de matar a Dios en un solo de guitarra. Dime, ¿por qué no iba yo a estar dispuesto a morir por ti? Gracias. Después mañana. Estaba loca de remate y era guapa de cojones, y conocía la luna y bailaba rock and roll frente al espejo y salía y bebía y no se acordaba de nada al día siguiente. Estaba rota tanto como un trapo y era dura de roer. Y odiaba a los poetas y se ponía hasta el culo y lloraba y se corría y no se acordaba de nada al día siguiente. Dormía poco, tenía las ojeras más preciosas que habían ignorado jamás. Era la princesa de mi cuento, la que follaba con Extremoduro sonando de fondo y se metía de todo, menos mis drogas. Amaba. Era capaz de amar por encima de cualquier boca despeinada, de cualquier trovador de mierda, de cualquier basura literaria que le escribía. Era jodidamente perfecta y su único defecto era yo. Sospecho que venía de otro mundo por eso de que nadie había logrado entenderla nunca, aunque siempre era la que más gritaba y que era inmortal por eso de sus infinitas pecas y que me tenía calado, que sabía cosas sobre mí que nadie sabrá jamás. Era la chica con la que desearíais pasar el resto de vuestra vida. Era la chica 10 y le faltaban un par de veranos conmigo, digo. Y cada vez que me la encontraba por ahí me decía que no se acordaría de nada al día siguiente. Y aún así me iría a vivir con su olvido todos los días del resto de mi vida. Gracias. ¿Cómo voy de tiempo? Creo que no se me ha escuchado, ¿no? La noche en que hiciste todo eso. Cuando esa noche te hablé sobre lo mucho que me gustaba ver cómo se encendían las farolas, tú trajiste toda la luz de la ciudad a nuestra cama y me la regalaste como quien regala un anillo o un libro. Las calles se quedaron a oscuras y recuerdo al día siguiente noticieros, artículos y WhatsApps condenando a la alcaldía y consejeros, pidiendo cabezas y encarcelaciones. No te lo perdonaré jamás, Manuela Carmena, jamás. Fue la consigna oficial de todo ese movimiento revolucionario del cual tú eras la única responsable. Fue culpa tuya que aumentaran las ventas de pilas y linternas, las máquinas se quedaron sin condones, se gastaron los mecheros, robaron en el Primark de Gran Vía y otros 100.000 rumanos más se mudaron aquí. Acabaron deteniendo a 2 titiriteros y los acusaron de no sé qué terrorismo y tú, impasible, seguías bailando y riendo. En una sola noche fuiste capaz de poner Madrid patas arriba. La noticia dio la vuelta al mundo, la ciudad ha sido bautizada por el New York Times
el New York Times, tíos, ni más ni menos, como urbe del caos, a city of chaos, en café con leche, en Plaza Mayor. En una sola noche hiciste todo eso. Y entonces empecé a quererte porque era lo único que podía dar a cambio de tu entrega, esta minuta que es todo lo que ocupa mi amor en ese banco lleno de oro que tienes en el pecho, y empecé acojonado porque menuda mujer para tan poco poeta. Debía anticipar mi destrozo, la caída de boca contra el asfalto del momento en el cual te marcharas, debía hacerlo, pero supongo que me ponía mucho más el morbo de tenerte a mi lado que las consecuencias que traerían irte lejos. Y ese fue mi error, desde la noche en que hiciste todo eso hasta el día en el cual empezaste a no hacer nada y te fuiste con la luz a otra ciudad. Gracias. Hablando de rupturas, el siguiente poema se titula Ex. Nos queremos mucho, pero lejos. Cuando me dijiste eso de lo nuestro, es imposible, Cari, no eres tú, soy yo, pongo fin a esta relación porque me voy de Erasmus a Checoslovaquia y ya sabes lo que pasa. Y todas esas excusas que se ponen cuando te apetece follar con otras personas, yo te hice caso y lo creí todo. Me lo bebí como un chupito de tequila, con toda esa formalidad de sal y limón y sin poner caras raras, respeté que tú fueras la que lo hacía imposible, que no era yo, que eras tú, que tu futuro importaba porque en Checoslovaquia se aprende un montonazo de inglés y te dejé en paz. Siendo sincero, te llamé de todo en los poemas, te puse 2 velas negras, llamé a la embajada de Checoslovaquia para decirles que tuvieran cuidado, que eras una mafiosa peligrosa y que no te dejara entrar en el país bajo ningún concepto, pero no te guardo rencor, de verdad. Que te tiraras a tu ex cuando rompiste conmigo, que les dijeras a tus amigas que la tenía pequeña, fueron muestras de cariño y amor, y yo sé que tú me querías, pero lejos, lejos y enterrado. Lo de mi llamada a la embajada fue un gesto de amistad y conciliación, ya sabes que yo te deseo lo mejor y que siento mucho que tu Erasmus se jodiera, que tu ex se tirara a tu mejor amiga, y lo de las ladillas, te juro que lo siento, y lo he superado todo. Y me da pena por ti porque no tienes ni idea de lo que te has perdido. He madurado, no sabes cuánto, uso desodorante y perfume cada día, voy a un libro por semana. He acabado la carrera con buena media, he aprendido a cocinar, cedo el asiento en el metro, controlo de mis borracheras, dejo propina en los restaurantes que frecuento con otras, e incluso me ha crecido varios centímetros y deberías informar a tus amigas de ello. Ya ves, soy el partidazo que nunca jugaré contigo. Pero no quiero presumir. Claro. Tan solo te escribo este poema para que veas que aunque me haya ido un poquito mejor que a ti, me sigo acordando de lo nuestro, porque a pesar de que me dejaras, yo sé que querías quedarte, que había un futuro conmigo, el Spanish Dream. Pero te fuiste porque, como dijiste, no eres tú, soy yo. Y la verdad es que tenías razón. Tú eras la ex a la que le daba miedo el amor. Y yo soy la hostia. Gracias. Ella es feliz. Ella es feliz y ya el resto no importa. Ahora estoy muy lejos, andando de puntillas sobre su recuerdo, cortándome de vez en cuando con algún olor, alguna imagen que queda de nosotros. Pero ella es feliz y ya esto no importa. No puedo negar que no la echo de menos, tampoco puedo decir que ya no la siento. Pero no lo oye nadie y las palabras vuelan con el viento, pero ella es feliz y ya esto no importa. Cuando me alejo del mundo y lo olvido todo, vuelvo a ella. Querría dormirme a su lado, abrazar un recuerdo, como quien agarra un sueño. Y siento por un momento que no la pierdo, pero ella es feliz y ya esto no importa. Por quererse suya y quererse libre, me alejé en la distancia, llevándome su jaula y todas las cosas que no le dije nunca. Y subí a la montaña de la locura y el ahogo sin paracaídas, con una soga al cuello, pero sé que ella es feliz y ya esto no importa. Ahora creo que hice bien, porque nadie vuela tan alto, nadie sonríe tan huracán. Yo voy caminando como puedo hacia otros sitios, con otras gentes. Y me preguntan si soy feliz así, de nada y de nadie. Y les contesto que ella es feliz y que ya mi respuesta
no importa. Gracias. Yo, perdonen mi egolatría, yo tuve en mí a la mujer más hermosa del mundo. Estaba dentro como una taquicardia, jugaba con el aire de mis pulmones, devastaba a base de indecencias los recuerdos de otras, se posaba como un águila sobre mis 23 costillas y presumía de que era la única capaz de volar en todo ese mi vacío. Con ella dentro yo fui un centurión con un casco de firmeza, toda mi sonrisa rozaba la plenitud de una verdad universal, solamente con pronunciar su nombre de luz bastaba para que se alumbrase toda la oscuridad que había en mí. Ella me enseñó a escribir sobre ruinas y polvos en todos aquellos muros que yo antes ni siquiera era capaz de enfrentar. Me besaba y se me llenaba la boca de libertad. Yo que viví mi infancia entre cadenas, odiando galantos y flores, que siempre me trajeron recuerdos de tiranía, de una voz dictatorial que me impedía ser feliz, una tormenta a diario que escupía cientos de palabras que duelen tanto como el odio de un padre alcohólico. Yo, por ella, empecé a amar todas las flores de la primavera. La amaba como si fuese algo que nació de mí, un poema, una lágrima, un suspiro. Ella entera fue todo eso y en el fondo tampoco volamos tan alto ni caímos tan bajo, mi amor. Qué corta se veía la eternidad desde tu hombro, qué largo se hacía el centímetro cuando hablábamos de distancia. La veneraba como una ninfa, fue la musa de todos los versos que escribí, mi deidad de la que nacía toda esa mitología de versos que no representaban más que mi forma de decirle todas las cosas que no le dije nunca. Ahora, mi amor, te escribo por no llorar, te imploro que me cuelgues antes de irte el cartel de roto al cuello a ver que otras manos tienen cojones de arreglarme sin que me acuerde de ti. He muerto de esperanza, mi amor, y a pesar de todas tus razones tienes un vuélveme a salvar precioso en la boca. Te juro que irte a decir eso sería suficiente para comerme el mundo por ti. Nunca te confesé que estabas preciosa fumando. Supongo que es algo que sabes que acabará matándote. Nosotros fuimos algo parecido, hablábamos mucho y a veces nos decíamos muy poco. Por eso hemos muerto el uno por el otro en diferentes camas, con peores compañías. Ahora cuando me preguntan que qué fue de nosotros, no agacho la cabeza, sino que presumo de ti como la herida que más me enorgullece. Los miro a los ojos, me señalo el pecho y les digo, aquí ha vivido una leona. Ahora ya no sé dónde acabo yo y dónde empiezas tú. Tengo que escribir todos tus poemas en pasado porque no puedo tenerte en mi presente. Ahora te digo adiós y siento como se me sale todo el corazón por la boca para irse contigo y sé que algo de mí se va a perder para siempre en cuanto acabe estas líneas. Pero créeme, pagaré el precio que sea necesario con tal de verte volar. Bueno, pues esto ya está, tristemente, porque no sé despedirme del día que no me hubiese gustado que se acabase nunca, porque cuando he entrado a la sala hace unas horas y la he visto vacía, digo, hostia, esto es muy grande y la verdad que creo que tanto yo como los otros compañeros pues estamos muy agradecidos con todos vosotros porque lo habéis llenado y de la nada pues hemos hecho esto. Muchas gracias, en primer lugar, a Gema, sobre todo, al ayuntamiento, porque en mi caso es el primer ayuntamiento que veo que hace algo así y de verdad, gracias. Ojalá a todos, ojalá seáis ejemplo. Y sobre todo también gracias a vosotros porque creo que sin vosotros, sin todo el público, pues nosotros seríamos muy poco. Y nada, pues quiero también deciros que ahora, después de mi charla, que voy a acabar ya, vamos a firmar libros, a hacernos alguna foto y lo que queráis, y pues invito a mis compañeros a que suban aquí, a que los saludemos y nos despidamos todos. Así que gracias. Hay que haceros la foto. Una foto o algo, ¿no?